Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov tua game Garena Free Fire yom. Nej kuj muaj ib co caum kuv ການແຂ່ງຂັນ tua yuav phet thiab yom, tab sis kuv yuav los pab kaj li no na. ການແຂ່ງຂັນ tua yuav phet ntawm kuv ces yom, kuv kuj xav loo tam sim no yom, tab sis zoo li cov neeg ການແຂ່ງຂັນ tseem tsis tau txaus na yom. Yog tias nej yog cov raws kuv yuav los tua ການແຂ່ງຂັນ ເອົາ phet yom, ces thov nej pab share rau nej cov phwj na yom, kom lawv nkag los xav, nkag los kom muaj neeg txaus ການແຂ່ງຂັນ yom, ces yuav pab ການແຂ່ງຂັນ sai yom. Vaj los ການແຂ່ງຂັນ peb tua, peb kuj tua li 11 leej kuj tau, tab sis ການແຂ່ງຂັນ 11 leej yom, kuv xav tias nws tsis lom zem thiab nws tsawg rau yom. Ces thov nej pab share rau nej cov phwj uas ib txwm nej txwm paub tias lawv tua game thiab yom, thiab lawv xav ເຂົ້າ ການແຂ່ງຂັນ na yom. Kuj muaj ib co Hmoob lawv kuj xav tua ການແຂ່ງຂັນ yuav phet ntau thiab na yom, tab sis lawv kuj tsis caw tua cov ການ tua yuav phet thiab na yom. Ces thov nej pab share rau nej cov phwj, cov neeg nej ເຄີຍ paub tias lawv tua game Free Fire xav yom, kom muaj neeg los txaus ການແຂ່ງຂັນ tua yuav phet yom, ces kuv tua sai sai no na yom. Kuj thov tas los thov dua thiab na yom, thov tiag tiag na yom. Ib yam li cov FC ການແຂ່ງຂັນ cov txaus tiag tiag na yom. Yog tias laib sai ces yuav ແຂ່ງ sai na kuv na. Yog tias cov FC txaus sai ces yuav ແຂ່ງຂັນ sai thiab yom. Thov nej pab share tiag tiag rau kuv na. Vim rau qhov tias tsis tau muaj cov los post kuv channel no thiab yom, ces lawv tsis paub thiab yom. Ces yog no yog kuv pab ການແຂ່ງຂັນ ໃໝ່ໆ thiab yom, thiaj tsis tau muaj cov los post nej yom. Kuj thov pab share mus rau nej cov phwj tsis na, nej ib txwm paub thiab lawv ຫຼິ້ນ game ke na yom. Yog tias thaum lawv nkag los hauv kuv channel yom, los ຕິດຕາມ kuv thiab los caum kuv ການແຂ່ງຂັນ ເອົາ phet yom, ces kuv mam qab los pab kaj ການແຂ່ງຂັນ thiab yuav tua hnub twg thiab ກະຕິກາ ການແຂ່ງຂັນ tua li cas yom. Kuj los thov ntsib nej no yom, ua tsaug ntau.